E māharahara ana te Minita i ngā Take Mātauranga a Hēkia Parata i te tokomaha o ngā Māori, ngā uri moutere me ngā tama kura tuatahi kua taka whakamuri i ngā taumata mātauranga ā-motu hou. Mō te wā tuatahi kua whakaaturia mai ngā tatauranga e pā ana ki ngā taumata mātauranga o te kāwanatanga mō te pānui, te tuhituhi me te pāngarau. He ai ki ngā tatauranga nei, e 46 ngā tamariki e takaware ana i te taumata tuhituhi, e 42 te tatauranga ake mō ngā tamariki Māori. Ko te hiahia o te Minita i ngā take mātauranga kia piki ake te taumata ako o ngā tauira, otirā kia piki ake hoki te kounga o ngā kaiako. Hei tā Hinurewa Poutū, kaiako i Te Kura Kaupapa Māori o Mana Tamariki, e tutuki ai tērā hiahia me mātua kimi i ētahi kaiako kura tuarua anō e matatau ana ki te reo. Ko te tino uaratanga i roto i Te Aho Matua o ngā Kura Kaupapa Māori e whai nei kia tū pakari, Kia tū māia ai te tamaiti hei raukura mō tōna iwi. Nō reira Hinurewa, me aha e piki ake ai te taumata ako o ngā tauira? Kia huri au ki tōku kura ake, inā noa atu te, te nui, te whānui, te ikeike o te, um, o ngā whāinga a ngā tamariki, o ngā hiahia, ā, me te hiakai ki, ki ngā kaupapa ako maha, tē taea e, e te kura, e mātou, ērā marau katoa te whakaako i roto katoa i te reo Māori. Nō reira, kua huri ki te aho o te kura pounamu, ko te kura ā-tuhi tērā hei, hei whakaako i ētahi o ērā marau. Ko te matūtanga tērā, ko te puoro tērā, ko te pūtaiao. Nā te korenga o, o mātou, o ngā kaiwhakaako i te kura i tēnei wā, e, e whai pūkenga ana i ērā marau. Ā, koirā te tino hiahia kia whai ringaringa, kia whai waewae, kia whai tāngata ki te whakaako i roto i ō tātou wharekura. Pēhea nei te āhua o tō whakamahi i ngā hangarau o te wā hei whakakapi ake i te tokoiti o ngā kaiako? Ko tētahi huarahi e whāia ana e ngā wharekura o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori, ko te kura ataata, nā, ko ngā pouaka whakaata ērā, ka hono ngā ākonga ki, ki te pouako mā te pouaka whakaata. Ā, e whakaako ana au mā tērā huarahi, ko ōku, ko āku ākonga nō ngā wharekura puta noa i te motu, ko te pāpāho tērā marau, ā, ko ngā kaiwhakaako pāngarau i roto mai o Ruatōrea, o, o Ōtaki i ōna wā, ā, e whakaako ana i ngā ākonga puta noa i te motu. Kei te mahi tahi Te Rūnanga o Ngā Kura Kaupapa Māori ki a wai, hei whakatikatika i ēnei momo take? Arā anō tētahi whakaaro kia whakatōpūhia ngā tohunga whakaako i ngā marau wharekura i raro tonu i te mana pea o Te Rūnanga Nui kia hei kaiwhakaako mō ngā wharekura puta noa i te motu kia puta ērā kaiwhakaako ki ngā kura kia whakatūria rānei he wānanga. Kāore anō ēnei kia mana, kāore anō kia toka, ā, he mea e kohukitia tonuhia ana te taha ki tērā whakaaro kia whakatōpūtia ngā kaiwhakaako i raro i te maru o te rūnanga. Ā, engari kāore, kei te āta whakaaro te rūnanga ki ēnei kaupapa. I te mutunga iho ko te tino hiahia kia eke panuku, eke tangaroa ā tātou ākonga, ngā tamariki Māori i roto i tēnei ao hurihuri. Ko Hinurewa Poutū tērā.